Halo guys, aku hari ini mau ngasih prank ke siapa? Pitom. Kasih prank ke Pitom ya. Aku mau bikin Kamu apa apa? Satu jajan lah. Jajanin aku ya. Aku jajanin mahal. The reason Saya kayak pakai itu kayak BPJS. that I'm still breathing. Ke BPJS gila. I'm hopeless now. I'd climb every mountain, and swim every ocean, just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see. Awas kamu kehujanan, nanti kamu sakit. Kalau kamu sakit, siapa nyakitin aku ntar? Yang penting aku happy. Ya, Tuh kan gua nggak dibeliin kan? Kan belum jadah. No, apaan? Jangan, jangan, tuh, jangan. Buat ngerjain si Pitom. Kamu ini aja nih di rumah. Lu beri kawan sih, Pi. Apa? Kenapa? Serang gua lah. Paling sama lu ini. Duit udah transfer. Beli, beli gua kagak. Transfer lu kemarin 5.000 perak. Enggak lah. Minuman ini mahal. Rebet lu. Nih, Coba ayo. Ini 6.000. Berarti aku ini rugi 1.000. Aku nambah 1.000 nih. Aduh, duh, aku nabrak itu nih. Nabrak. Awas. Kamu enggak? Udah. Kamu ngerjain speech apa itu pakai Hmm? Mesti kamu tenang aja. Pokoknya aku mau ngerjain dia aja. Pelan-pelan kamu minumnya. Emang apa bener? Selak goblok, ini jangan rusak. Ah, ah. Ku tak lagi. Lu gak usah mau jalan ke gua. Mau apa sih? Eh, Anjay. Padahal tuh gua mau ngeprank dia guys, tapi dia tuh gak peka. Tadi gua ke Indomaret, gua cuma beli ini. Tolong ambilin bes, tolong ambilin bes. Asin banget, anjing banget. Apa yang ngerasain? Asin, gue gak mau tahu. Gua beli kopi. Gila bro, gue dikasih garam bangsat. Tadi gua sempet bilang sama dia, "Beb, kita bikin video yuk, ayo." Ngapain? Gua mau ngerjain si Pitom. Padahal gua tuh mau ngerjain dia dari kemarin. Tadi tuh gua di kasir, gua bilang, "Mbak, mbak, mbak, bayar agak sini dikit, soalnya nanti takut temen aku ngeliat." Gua bilang, soalnya kan garamnya digini-giniin kan sama mbaknya, jadinya gua tuang, "Mbak, minta lap dong dikit." Gua soalnya tadi berantakan kan di meja kasir, sorry nggak gua rekam, soalnya tadi kan handphone stay di mobil kan, jadi gua nggak bawa-bawa ke ituan. Ini ntar habis dia ada lagi yang gua kerjain di sana. Tenang aja guys, masih banyak korban berikutnya. Gimana rasanya? Asin Asin banget ya? banget, anjing. Lu bayangin aja bro, lihat garam segini penuhnya gua tuangin ke kopi semua. Ampun. Tahu ada temen ngekiin. Nih, nih pegang, pegang, tertumpah nih. Sekarang lagi bertamu ke tempat saudara aku. Sekarang kopinya mau aku kasih dia dulu, biar dia ngerasain juga, bukan cuman Ibes. Kami kasih kopi tuh, biar melek. Kami minum kopi. Sini Dede, sini nyanyi dulu sama Umi. Dede. Sini, ini Umi lagi videoin, cepetan. Guys, ternyata ya, ya Allah tuh, bego lu tutup tuh. Ya, alhasil tumpah kopinya. Udah gua angkat nih, mana spraynya pas. Iya, mami dikerjain sama Umi, Dede. Dan pada akhirnya gue berhasil ngeprank dia, oh, sama Nia di dalam. Nah, Pitomnya lagi kerja, jadi gue nggak bisa ngerjain dia. Cukup, thank you, bye bye.